if I understand at least the fundamentals of the functioning of this chi, I will be able to recognize it everywhere. Jeśli rozumiem, w jaki sposób funkcjonuje, w jaki sposób działa to chi, to będę je w stanie rozpoznać wszędzie. So I will know the liver. Więc wtedy będę znać również wątrobę. And of course, nothing does exist by itself. Everything exists only in relationship. Oczywiście nic nie istnieje samo w sobie, każda rzecz funkcjonuje w związku z innymi. And 5 is a basic model for all kind of interaction. I ten podział na 5 kategorii jest takim podstawowym podziałem wszelkich interakcji. I will not come back on that because it's part of a presentation of the 5 elements or phases as such. Nie będziemy teraz do tego wracać, ponieważ jest to część tej prezentacji 5 przemian jako takich. But do you know the 5 elements, the cycle of the 5 elements? Znacie cykl 5 przemian? Everyone? Okay, sure. So you can see that in this, so if you take one, it is in correlation, in specific and different correlation with the 4 others. Jeśli przyjrzymy się każdej z tych przemian, to zobaczymy, że ma ona te szczególne relacje i zależności w stosunku do pozostałych. To generate or to be generated. Są to na przykład cykle budowania, tworzenia. To control or to be controlled. Kontrolowania albo bycia kontrolowanym. So, sure, it's a kind of minimal pattern enough to represent all kind of interaction. Więc jest to taki minimalny podział, który pokazuje wszelkie możliwe interakcje. So the knowledge of each chi is also the knowledge of the interaction. Dlatego znajomość każdego z tych rodzajów chi jest również znajomością interakcji. Not only how each chi is acting, nie tylko tego, jak działa każde chi samo w sobie, but also how it is reacting to each of the other and making reacting each of the other. Ale również w jaki sposób wpływa na inne i jak pozostałe wpływają na nie. And so you can see already that we have all the field of the physiopathology which is open before us. No i dzięki temu widzimy, że jakby cały świat fizjologii i patologii stoi przed nami otworem. And with no limits. Nie ma to ograniczeń. As I said, we already need us to address any situation, but of course we need quite a long time to be really able to do it. Tak jak mówiłam, jesteśmy wtedy w stanie ocenić każdą sytuację, ale oczywiście potrzebujemy trochę czasu, żeby to wszystko przyswoić. Which is another way to approach knowledge. Więc to jest inne podejście do wiedzy. The real knowledge doesn't come from the multiplication of a detailed knowledge. For instance, the more I know a name that I may put on a group of symptoms. Więc nie jest to takie klasyczne podejście do wiedzy, kiedy im więcej znamy skomplikowanych szczegółów, tym lepszą możemy postawić diagnozę. Of course, if you like, but it is accessory knowledge. Oczywiście można to też tak rozumieć, natomiast to jest taki aspekt poboczny. The basic knowledge is the understanding, the deeper and deeper, better and better understanding of this interaction of chi. Podstawowa wiedza dotyczy coraz głębszego, coraz lepszego zrozumienia funkcjonowania chi. And of course, it takes tens and tens of years. I oczywiście to zajmuje dziesiątki lat. First time you dojdziemy do duchów. Oh yeah, please. Aż dojdziemy do duchów. Until we get to ghosts, to spirits. Oh yes, sure. Spirit, yes. So, and yeah, and yes, it said. Takes years and years. Yes, it takes, yeah. But the real knowledge is this kind of understanding. So there is we always, but yes, okay. First time you were presented with the cycles or laws, whatever you call it, of the 5 elements.
Więc tego dotyczy podstawowa wiedza. Oczywiście, kiedy pierwszy raz widzimy te wszystkie cykle, na przykład cykl tworzenia, certainly you have this reaction. Oh yeah, I understand, I got it. mamy od razu wrażenie, że już wszystko rozumiemy. 10 years after, you say, oh my goodness, I really don't understand anything 10 years ago. Now I understand. 10 lat później myślimy sobie, kurczę, 10 lat temu to zupełnie nic nie rozumiałam, ale teraz to już wszystko rozumiem. Wait until another 10 years and another one, and it's never finished. Poczekajcie na kolejne 10 lat albo jeszcze kolejne, to się nie kończy. But it is not a question of having a quantity of knowledge. Ale nie chodzi o to, żeby mieć dużą ilość wiedzy. Of course, sometimes it helps, yes, sure, I'm nothing against having a vast knowledge. Oczywiście to czasami pomaga, nie mam nic przeciwko posiadaniu dużej wiedzy. But the essential is in understanding how it works. Ale esencja jest taka, żeby zrozumieć, jak to wszystko działa. And so, we already have it. But yeah, now we have to do it and to understand it, and it is almost a lesson. Więc z jednej strony wydaje nam się, że coś rozumiemy, a z drugiej strony naprawdę musimy dopiero to wszystko wdrożyć. And so it's the reason why it is worth to just to spend time on these texts, on these characters, to understand the quality of each chi. I dlatego spędzamy trochę czasu na tym, żeby zrozumieć każdy z tych znaków chińskich i w ten sposób lepiej zrozumieć jego chi. And little by little, it will be easier in some ways. Z czasem będzie, powiedzmy, łatwiej. We start with the liver, why not? Yes, okay, perhaps because it is the easiest way to start. Zaczynamy od wątroby, no bo czemu nie? Wątroba jest najłatwiejszym narządem, od którego możemy zacząć. Sure, but what we will see on the liver chi, yes, has to be compared or associated with what we will see on the chi of the others, and little by little we will see the difference and the harmony. Natomiast to, czego się dowiemy na temat chi wątroby, trzeba porównać również z pozostałymi narządami i tak jakby powoli będziemy widzieć, jak to wszystko składa się razem i jak buduje pewną harmonię. So, and of course, as Taju said, little by little this understanding is also part of my life. Tak jak powiedział Taju wcześniej, to zrozumienie staje się częścią naszego życia. And becomes at the same time more a kind of evidence, little by little. I jakby coraz bardziej zaczynamy widzieć jakby dowody to, jak to się w rzeczywistości przejawia. So, sometimes I don't know that I understand better, but it is just that I understand better the situation. Czasami nie zdajemy sobie sprawy z tego, że lepiej rozumiemy jakąś sytuację, ale tak jest w rzeczywistości, możemy to wykorzystać. Takes time. To zajmuje trochę czasu. It takes the kind of unceasing working on oneself, on the patient, on life. Wymaga to nieustającej pracy ze sobą, z pacjentem, z życiem. How much time? Impossible to say because it depends on so many factors. Ile to może trwać? Nie da się tego powiedzieć, ponieważ zależy to od tylu różnych czynników. Do you have a question? Czy macie do tego jakieś pytania? Or if something that you want to be explained before we start about the physiology, the general approach? Czy chcecie, żebym powiedziała coś ogólnie o fizjologii? Of course, when we speak of the presentation of the 5 sense organs, Oczywiście, kiedy mówimy o prezentacji 5 narządów Cang, first we are in the medical approach according to the 5 elements, to oczywiście odnosimy się tutaj do pięciu przemian. which is a very important one, but which is not the only one. To jest bardzo ważne odniesienie, ale nie jedyne.
And secondly, in this approach, these 5 sound organs represent by definition all the human life. I drugie podejście jest takie, że przy pomocy tych 5 cang wyjaśniamy całe ludzkie życie. Because the interaction of the chi of the 5 elements represent all the organization of life between heaven and earth. Ponieważ interakcje chi w 5 przemianach reprezentują całą naszą rzeczywistość, całe ludzkie życie. So it's the reason why we will not speak of just like that of the food organ. Dlatego nie będziemy w podobny sposób mówić o narządach fu. In these presentations are more or less included in the 5 sound organs. Ponieważ one są tak jakby troszkę podpięte pod tą prezentację narządów cang. After that, of course, we may, from another point of view, study each of the 6 fu for themselves with their specific function and so on, yes. Oczywiście w oparciu o to możemy później studiować każdy z 6 narządów fu w odniesieniu do ich szczególnych, konkretnych funkcji. But what we will do during these five lectures is to look at the 5 songs as the expression of the chi of the 5 elements. Ale podczas tych 5 seminariów będziemy się po kolei przyglądać każdemu z narządów cang jako sposobie wyrażania się chi każdej z przemian. And have a little view of the other approach, especially through the presentation of the dynamic of the meridian. I odrobinę również zajmiemy się tym drugim podejściem, szczególnie w odniesieniu do dynamiki związanej z meridianami. But you are welcome to ask a question if you have some. Więc jeśli macie jakieś pytania, które tego dotyczą, zapraszam, żebyście zadawali takie pytania. Okay?